Acute gastroenteritis ken pneumonia. Agraira sakit dagiti o bingkano kadigitoy nga gundaway. Health facts muna tayo with Idol Lawrence. IFM News. IFM News. IFM News. Health Facts. Impakamo ni Dr. Mary Don Rosary Buscado, Chief Pediatrics Department iti Provincial Hospital nga usumanen iti sakit nga acute gastroenteritis ken pneumonia kadagiti ubing. Imbata ni Dr. Buscado a viral wenno virus iti pakaalaan da kadagiti asaksakit saan ket di nga iti maininom anadamiis wenno acidic a mainom kunana nga antibiotic iti kangrunan nga ipapainom da no kasta nga da iti maitaraya pasyente kadakwada. Inlayon na kasapulan a masalak ni dagiti ubing iti kakastoy ken kasapulan asoruten no anyaman iti balakad iti doktor kadagiti naganak. Sir, common talaga all year round pneumonia. Tapos sumaro na siguro acute gastroenteritis. Okay, so kasanumot dok iti panangtamiyok dagitoy ken anamot dagiti pakailasinan pa. Pneumonia, sir, usually ti naming criteria kat alisto pinagangas na. Tapos di daduma ada rin lagnat da. Tapos ti pinag-treat mi, syempre, depende. Nung viral, supportive lang. Ngumno bacterial, count, CBC na, antibiotics kamno. Gapo iti daytoy ket binalakadan iti doktora dagiti amin a pasyente wenno makapaspasar iti gastroenteritis ken gastapayen iti pneumonia nga ipakita dan dagiti anak da iti kaasid nga ospital wenno ditoy provincial hospital. Para iti IFM News, Idol Lawrence Corpus Martinez, Tatak, RMN.